Salum horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, cumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pasapulu pituhon dung Trinitatis di tanggal 1 Oktober 2020 ima natar surat di Jakobus 5 ayat pituro di ayat 10 sada. Dohot topik minggu benget mangulahon lomo di rohani debata. Tekun melakukan kehendak Allah. Hujahama dihita sonoma didok hatana. Atong pabenget tamuma rohamuna aliak kadongan saha rodi haroro ni Tuhani. Ai parhaumaipe di paimaima do perbuena arga nasian tanoi. Jala dihabengeto do paima di jalo udan manugut nang bodari. Hamupe marbenget ni rohama patugu hamu marohamuna. Ai donok do haroro ni Tuhani. Unang marhui hamu maralohon hamu aliak kadongan. Asa unang hona uhum hamu. Nunga jongjong dipitui panguhumi. Alia kadongan akapanurirang na marjamita marhite-hite guar ni Tuhanima tiru hamu di haporsuhon doho di habengeton. Taparhatua do aka naung marhabengeton. Di bege hamudo habengeton ni si Job. Jala di ida hamudo ujung nabinahen ni Tuhani. Ai para si rohabulud do Tuhani jala partalup ni roha. Ima hata ni Tuhata. Benget manang tekun molo lembaga Alkitab Indonesia menterjemahkan sabar. Di hata Junani makro tumeo. Namar lapatan sabar manang bersabar. Sabar manang benget tekun o masada sikap na ikon tapar na punahon di nguluon. Benget manang tekun manang sabar bisa jadi dangapala oddo penian sikap na paling menentukan di ngulu ni sasahalak. Berhasil atau gagal, bahagia atau kecewa mungkin dangapala mamitor berkaitan langsung dope tu habengetonon manang tu sikap sabaron. Alai hampir boido tapastihon ketidaksabaran bisa mempersulit diri sendiri, bahkan mempersulit orang lain. Membuat rumit apa yang sebenarnya sepele. Contoh na paling sederhana membuktikan ketidaksabaranon boido taida di jalan raya, mogok mobil sedan di dalam belubengi. HP di kiri kanan maca lubang dopenian. Boido pe lewat mobil na asing siani. Alai asal ma nanget atong. Artina dak pola gabe persoalan na balga na mugu kon seharusna. Alai ala dak sabar akapar mobil na asing na lewati. Dungi nasian arah kiri menerobos ma dalam nasian kanan. Lau songoni mamuse nasian arah kanan dak sabar diterobos mamuse sian jalur kiri. Akhirnya di kanan mentok, di kiri pementok. Terjadi macet total. Maju tidak bisa, mundur juga tidak bisa. Soma sudi. Persoalan na sederhana, alai boy gabe persoalan na rumit. Ima na jut-jut. Mungkin na hiata bereng di dalani. Jangan-jangan hitape bagian nyaka situasi si songoni rupani. Di situasi si songonon murah-murado halak darah tinggion. Caci maki berhamburan. Haruar ma nasian kubu binatangi. Dohok nasian lubu ni pinahani. Pokokna guar ni bedua dohok bisa deima na gumudang didok.
Adong musemaon nama mukuli setirni mobilna sendiri di bahik kesalna. Nah kasihan taboto do manangise supir nisi dan namuguki marlea may bana disi di bahik jol manaliwati marmasam madisi sumpa serapa. HP isi mate na ulumugu di tengah dalan. Ya alai ima Indonesia dak sabar. Adong do nasusabar paimahon na nilopana. Sato nga masak dope nunga disohali di dokma soyadi deya api ninna. Alasongoni gabe dia ema marsuguk nai gabe hacik ma siubionna. Gabi subui be mula-ulaon. Akhirnya tabama pengeluaran. Buasa songoni, ya dak sabar. Adong do nasu sabar paimahon malum perbuini hau. Maksudna malamun. Dak sabar ibana paimahon malamun. Dang malamun dope nunga diputihi. Akhirnya gabi so mardai alangon. Buasa songoni, ya dak sabar. Jadi macai gudang dupe tudusan akibat ketidaksabaran gabe mabahen hasusaan tu dirina nang tudonga jolma. Maka dalam banyak hal terutama dalam kesesakan dan penantian kita perlu belajar sabar. Bukan untuk siapa-siapa tetapi untuk diri kita sendiri. Tohodoi dang nama mitor suadong be persoalan molonunga sabar. Beres masudi molonunga sabar dak songoni maksudna. Alai dengan bersabar dang tapersulit diri ta sendiri doh talak na asing. Didoakan Nabi Suk jangan membuat masalah pada apa yang bukan masalah dan jangan menambah masalah pada apa yang sudah jadi masalah. Alani dang adong sikap na paling denggan tiopota ia soholan sikap sabar, benget, tekun. Hamwa kamang doh taminang adong ungkapan madok songonon sabar itu subur. Subur berlapatan rupani hasea denggan doh marguna. Jadi halak na sabar, halak na benget, ido na hasea. Aka halak na sabar do na berhasil kemudian. Halak na sabar do na sukses muse. Aka halak na bengek do na bui menikmati nguluon. Halak na benget manang na sabar aka ido sigajang umur. Bayako kita macai susah nguluna ala ni kopi 10 sia na salpui. Bangkrut usahana. Habis akan habis. Tergade akan tergade. Alai ala sabar ibana perlahan-lahan bangkit mamuse. Songo sahiti perlahan-lahan pulih ma ibana sian persahiton nai. Ay nga sangat drop. Alai ala sabar benget manaun gabibui ma umiran dihilala. Alai akan asu sabar mamitur bunuh diri doi pitur buatun ni ido baigon inumonna. Hamu kadongan habengeton manang kesabarani juk-juk dui diperhadapkan tuaka kesulitan manang hamaulo dinguluon. Juk-juk dui diperhadapkan tu penantian manang napai maimahon. Jadi halak napai mahon ikut sabar do. Manang napai mahon ahape rupani. Paimahon sirokap nito dinape ikut sabar do. On tuaka naso marhasohotan duate. Anggu akan naung marhasohotan, naung marsuami istri, unak pola betong di paima sirokap nito dina. Holani tutu unak pasabar huate. Akan apa kehuon, hurang denggad dotong, pasabar hu, paburjuhu, pabagaku, palaboku, dohot akahu na asing. Suku ma holan tahu na pakehu. Hama kadongan, pinomat adong tolu didok di bagas satrupukon nagabe pangguruata di habengeton manang di kesabarani. Perjulu ikom merguru manang belajar dohita, belajar sabar tu parhauma
manang petani. Buidu nuaing tabayakon parhauma marhabengeton paimaima parbueni naniulanay. Iko sabar do nasida paimahon manang na 3 bulan. Molo eme rupani adong doi na 100 hari. Katakanlah kurang lebih 3 bulan. Molo eme lokaldo buidu sampai 6 bulan. Selama penantian di beberapa bulan ini, macai gudang do tantangan na ikon adupanna. Boy dui wereng manang hama, boy dui cuaca naso mendukung, boy musedo sianak kapangago doho takana asing. Ay subui paksaon na udah siya langitan. Pangalehon na do. Dung marboras emei subui pitur sabion nai. Paimaun na do sampai marhunik padi menguning. Molo dangi gabe sinau doyan hon dan gabe boras. Pangguruan na padua ho didok ima akapar berita nauli manang para nabi. Molo naing marsiajar sabar manang benget hita tati rumah akapar berita nauli ni Tuhani. Dia masih tiruosian nasida. Manaon hapor suhon, di paburu-buru, terjadi penganiayaan. Nadeba muse manaon rehe-rehe, dohot licing-licing. Tole ihot-ihot, dohot hurungan. Didangguri, dipaporsuk-porsuk, digergaji, mati dibuat podang natajom. Mereka mengembara dengan berpakaian kulit domba dan kulit kambing sambil menderita kekurangan, kesesakan dan siksaan. Jadi boy taida di Heber 10 sada ayat 36 tu 30 lalu. Songonima akapar berita nauli para nabi najulu mangadu piaka hamauloni. Gabi marsitaonon nasida ala ni berita nauli. Totu molodang bengek nasida manauni sudi ba olo do tinggal honon na ulau nai, tinggal honon na tempat pelayanan nai, inganan pakubasyon nai. Jadi molo naing belajar sabar hita tati rumah akapar berita nauli. Atik penyan saya rong do sada-sada akapar berita nauli naso sabar tong alai kasus do yate. Pangguruan na patuluho didok ima si Job manang si Ayub. Ra nga sudi hita maboto kisah hidup ni si Jobon. Songo dia ibana marhabengeton manaon na masa tunguluna soala na adong diulay ibana hajahaton. Molo ala ni hajahaton do atong ibana gabe marsitaonon dohono tama lok di taon. Alay manaon do si Job soala na mangula hajahaton. Molodang benget ibana ngaulo laos bunuh diri. Ay tekana narotu ibana so nahola siya duru. Ay nagumudang do siyan orang-orang na jonok tu ibanay. Parjulu siyan inat tanado. Dada mangurupi inatay di penderitaan na niya rupanay. Malah gabe na mangaliay debatado ditahi. Dungi siya nakaali-alena. Sahira na mga pulima na si daro madapot to si Job. Hape na manabay si pikiran na do. Pigaliling si Job na marsitaw noni. Danga pala di pabua di buku Jobi. Na pasti sangat-sangat menderita may bana. Dakolan fisik na menderita. Dohot dorohan ang pikiran na. Dakinata habis sude geleng na dohot arta topu so binoto na. Ise na so stres mengadupi si songoni. Alai ala bengek do ibana manaon sudinai gabi malua do ibana siya nakamara nasohina lomohon na bahkan hiradung lulus ibana siyan pangujunan nasonggop tu ibanai di pasu-pasu debatado ibana 2 hali lopik muse siyan na adong di ibana hian. Jadi boy do enot taida di Job 42 sa ayat 10 ayat 10 pitu songo dia debata pasuakon ngulu ni si Job dung disalpuhon ibana, dung boy dilewati ibana masa-masa kesulitan na dingulunay. Lapatan na berkat kesabaran manang habengeton nai di pasuang debata nguluna. Hamuak kadongan
mungkin godang dope tu dosa di hita, asa anggiat gabe jolma na benget hita, mananghala na sabar di nguluon. Alai pinomak na tului majo pangguru akta. Benget, sabar bukanlah perkara gampang. Alai nak pesongoni dang nasubui hita mangulahuni. Songon nanidokido dak soal mampu atau tidak mampu on. Alai soal mau atau tidak mau do. Sabar benget marlaku di sudihal. Termasuk do di namangulahon lomo ni rohani debata songon topik ni mingguta. Asa dohonon ma songon ni do ni upamai pisang sitabar dibuat siap porsea manang ise na sabar ido na hasea. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami sai pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.